Balik na agad. Putukin mo. Team boy, team girl. Ako tempoy kasi naka-blue. Nakakano tayo? Si anak ko, girl at boy. Ano ka, Bibi? Kami ayaw sa gitna. Girl, tempoy kami. Ako nag-pink oh. Kunyari na lang girl ako kasi madaming boy eh. Ako girl and boy. Ayan oh, it's a boy. It's a boy. Girl and boy. Wala ako mga Ayaw boy tinda. Andito yata for the blue. Boy or girl? Boy or girl? Ayaw boy, tayo boy. Oh, boy ikaw anak. Boy, boy, boy. Boy, boy, boy. Team boy, team boy. Boy and girl. Boy and girl. One. Boy and girl. Boy and girl. Boy. Kasano mo? Hindi mo lang. One. 1, 2, Three. ano ba yan? Hindi pumutok? Ah! Sorry! Sorry, ayaw magpa-reveal. Ah! Ayaw lang ba? Ayaw magpa-reveal. Ayaw magpa-reveal. Sige, sige dad. Hawakan mo sa taas. Hawakan mo sa taas. Sige, sige. Guntingin na yan. Guntingin na yan. Ayaw mag... Nawala. Hindi yan pumutok. Wala. Sorry po. 12 po yung aking gender reveal. Boxy na lang. Boxy na lang. Ikalit na lang. Iyan mo na sa gitna. Iyak mo na sa gitna. Sa dulo na lang. Dito sa baba. Oo. Yan na lang. Boy and girl. Boy and girl. Boy or girl? Boy, boy, boy. Boy, boy, boy. O sige. Boy. Ayaw talaga. Ayaw talaga pa-reveal. Lamas na. O, ihagis na. Ano